Саха сирин үрдүнэн библиотекаларга сахалыы ааҕыы тула үгүс үлэ барар. Сунтаар киин библиотеката оҕону сахалыы ааҕарга угуйар дьарыктары ыытта. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тускулана Горохова-Кобельянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөҕүҥ. Библиотека таһыгар бэлэһэппиэт арааһа. Бу оҕолор сахалыы ааҕарга дьарыктана кэлбиттэрин туоһута. Бу сайын Леонид Попов аатынан Сунтаар киин библиотекатыгар оҕолорго саха тылын үөрэтэр сыаллаах-соруктаах уонна кинигэни ааҕыыга угуйар, ыҥырар 10 күннээх лааҕыр тэриллэн үлэлээтэ. Эһэ тайҕа олохтоох Саха сирин саамай улахан адьырҕа кыыла, ол иһин тайҕа хаһаайына дэнэр. Оҕолор манна кэллэр да бастаан сахалыы кэпсээннэри, иһитиннэриилэри мүнүүтэҕэ аахпытынан бараллар. Күннээҕи бэлиэтээһиннэрин көрдөххө, оҕолор ааҕар тыллара биллэ элбээбит. Дьол кэннэ библиотека үлэһиттэрэ сахалыы оонньуу арааһын тэрийэллэр. Күҥҥэ биир чаас, онно биһиги күн аайы тематын уларыта турабыт. Бастаан кыыллар тустарынан, иккис күммүт өбүгэбит оонньуута, оннук атын-атын тиэмэннэн бара турар. Бүгүн холобура бу кыыллар, хахаһырын кыылларын көтөрдөрүн туһунан. Кэлэллэр, оҕолорбут сөбүлээн эрэр да кэлэллэр. Иккиттэн кэлэн киирэн бараллар, уонна дьэ мүнүүтэҕэ ааҕабыт. Бу дьарыкка оҕолор күннэтэ бэйэлэригэр саҥа сахалыы тылы арыйаллар. Холобур, бу күн айылҕа кыыллара диэн тиэмэннэн хартыынаҕа көстөр кырынааһы, бэдэри, кырсаны таайдылар. Иккис хоско балык арааһын хаптаран кэпсээтилэр. Кыылларын ааттарын билбитим ааҕарга уонна суох сахалыы оонньуулар оонньообуппут. Саҥарарга сахалыы үчүгэйдик үөрэнним. Ааҕарга үөрэнним уонна саха тылын элбэх тылларын. Былыргы элбэҕи биллим. Неделя ырыттым. Үчүгэй биллим, элбэҕи биллим, түргэнник ааҕар буоллум. Алтыс күнүнэн сылдьабын, саха оонньоотубун. Оҕолор бастаан манна кэлэллэригэр үгүстүк нууччалыы кэпсэтэр буоллахтарына, сахалыы саҥараллара биллэ элбээбит. Билбэт тылларын тутатына ыйытан, хоруйу ыллан, төрүт тылы билэргэ бэрт сайдыылаахтык дьарыктаналлар. Бу бастакы күннэригэр оҕолор олох нуучалыы иитиилээх буоллахтарына, бу нуучалыы ааҕар, нуучалыы тыллара бэйэ-бэйэлэр нуучалыы кэпсэтэр буоллахтарына, бу бастакы күнүттэн кэтээн көрдөххө, онус бу кэнники күннэргэ оҕолор олох хахалыы хаҥарарга бардылар дии санаатым сөп. Бу дьарыктарын аны төрөппүттэр дьиэҕэ дьарыктаан, оҕолорун да бэйэлэрин да билиилэрин хаҥатан, төрүт тылы өрө туттахтарына, төрөөбүт тылбыт тутайыы суоҕа. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар.